The reason why ndingaseli, bengindasela ngefirst mntu egqi kudala sele ndigqi imikrwala. So ndasela ngefirst mntanam. Ndisele ishampompo laa ka-Happy New Year. Owesithonga. Sahamba nee-cousins zam, isithongo, sahamba nee-cousins zam. Saya kwa-3. Ndiyabona kwathi. Kwa-3 tinarha. Wondini. Sasa ndivuke ndileli nabadabawo. Uthi Oh, banentshebe na. Wondini. Uleli nodabawo, ayonto wrong xa uleli nodabawo kaloku udabawo. Nothi Hayi, usista bamele katata. ukuthi. Oh, eh? Hoyi. Uleli no udabawo. Abadabawo. Oh, udabawo kaloku. Osomizi fondini. Oh, oh, bendiqonda Hey! into yakhe le uyayiphinda. Mina wazifokola. Noba ndimtapile ndimtapanga. Babenuka isimenxe. Ndiyayiqonda ndakunuka into Andingayithethi madoda, andingayithethi. Asoze ndithethe. Hayi, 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 imfihlo yakho isafe apha kuthi. Imfihlo yakho Lalo isafe nto apha bangayitheli apha, lalo xa indijongile yathanda undingcumela. Hayi, safe imfihlo. Phofu ke ondela, wena ma-ondi, nam seke ndehlela loo nto. Ndilapha kankuza fondini. Heyi, le ntwana, ayintle le ntwana madoda. Ifakele eziwivu. Mna ndibona isilenda, kanti oompehle bayayazi uba yimovayiti. Hayi fondini. Hayi, ndithe nqa behleka ke mna ke, bahleka ndikoma zinomona ezi ntwana. Heyi, ndibangahambe ndithi fondini masambe siyolala kaloku. Athi lo mntu uhamba ni-first day, at least ke ngomso. Ndithi no akho story. Ndimkhaphe ke nyhani ndimfake kokwabo. Xa ndibuya kuthiwa hayi bo nyhani fondini ule way. Ndindile way ntoni? Kuthiwa fondini udeyitha amazita. Ndithi hayi bo ngomsi asiphuza.